Loron di'ak. Timor-Leste ho Austrália reforsa parseria iha Konferénsia Internasionál Sidade Amiga entre Austrália no Timor-Leste ne'ebé hala'o iha Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun iha Dili. Eventu loron rua nian nakloke husi Prezidente da Repúblika, no mós ho intervensoens husi Embaixadora Austrália iha Timor-Leste, no Ministru Administrasaun Estatál i no mós Primeiru-Ministru Timor-Leste ninian. Konferénsia ne'e iha mós aprezentasaun husi governasaun lokál, desentralizasaun no kolaborasaun komunidade, inklui mós implementasaun husi Dekretu-Lei númeru 84 husi tinan 2023. Grupus amizades husi Aileu, Viqueque, Suai no seluk tan fahe sira-nia esperiénsias enkuantu halo diskusaun ka debate ne'ebé foka ba inkluzaun juventude, feto no defisiénsia. Iha mós boas prátikas ne'ebé aprezenta ba líderes nasionál, ne'ebé subliña mós iha área edukasaun, envolvimentu juventude no formasaun profisionál. Laran di'ak ne'ebé komunidade Austrália sira fó ba timoroan sira. Amizade ne'e hahú diretamente ho postus administrativus sira. Horisehik balu bá vizita tiha sira-nia postu. Benvindu nafatin mai iha Timor-Leste. Agradese mós ba komisaun organizadora, partisipa ho mai rasik, bele organiza eventu ida-ne'e. Liuhusi tulun Embaixada Austrália ho Ministériu rasik. Iha friendship ne'e mós sei diskute ho orsida, ho munisípiu sira, postus administrativus sira ne'ebé iha friendship ne'e, sira sei diskute programa ba oin atu halo nu'usá. Sira iha programa edukasaun, programa saúde nian, programa halai liu ba oinsá atu hakiak amizade kulturál sira-ne'e. Entaun, orsida, iha prezensa ida-ne'e, iha kada meza, husi munisípiu sira sei tuur hamutuk kedas ho sira-nia kolega sira ba diskusaun futuru planeamentu. Iha husu ba autoridades munisípius postu sira, ou autoridade mai nian, tenke kontribui ba serimónia ne'e ohin no aban. Se ita-boot sira akompaña karik, ita-nia ekipa ida ne'ebé ke amizade Friends of Aileu ne'e, iha munisípiu Aileu, ita hahú kedas 2000. 2000 mak mai to'o agora, ne'ebé ida-ne'e la'ós foun ba ita, ne'ebé horisehik, horibainrua mós ita-nia ekipa ida husi ita-nia parseiru naran Mary Beck and Hume, nia mak hola parte ba halo, toma konta ba halo Friends of Aileu ninian, ne'ebé durante loron tolu sira mós iha Aileu, ita mós haree ona saida mak ita atu bele halo fali ba oin. Tanba ita haree, oinsá ha'u dehan katak ita hahú tiha ona 2000 mak mai, buat barak mak sira halo ona iha Aileu. Ita fó bolsa estudu ba ita-nia joven sira, sira haree parte agrikultura, parte edukasaun ninian, saúde ninian, entaun horisehik mós ita asina ona MOU ida iha Aileu. Maibé MOU ida finál sei ita-nia Sua Exelénsia Ministru Estatál mak sei asina ikus liu. Ne'ebé ita halo kompromisu, ita kooperasaun buat barak iha ne'ebá ona. Ita hein katak ita sei hadi'a fila fali buat ne'ebé ke durante hahú iha 2002 mai to'o ohin 2025 ne'e seidauk loos, ita halo fali ba tinan lima nian hahú iha 2025 ba to'o 2030. Ne'ebé ita halo ona memorandum of understanding ida entre ita-nia parseiru husi Austrália, ne'ebé ho naran Mary Beck and Hume ne'e, ne'e mak hola parte ba Aileu, ne'ebé ita halo ona, i ohin ita partisipa. Ita partisipa, ita haree em jerál munisípiu Aileu nian, maibé ita akompaña munisípiu seluk-seluk nian, maibé ita hein katak ita sei implementa i hadi'a di'ak liután, buat ne'ebé ke durante ne'e la'o ona, ita tenta para atu halo kooperasaun di'ak liután ba futuru, durante tinan lima nia laran. Se ita-boot sira haree, ohin ne'e ita hale'u fatin ida-ne'e, kuaze munisípiu hotu. I husi Austrália mós kuaze grupu sira hotu ne'ebé ke apoiu ne'e mai hotu. Agora depende ba ita. Ita-nia katak ita-nia, Indonézia katak ita-nia semangat, ita-nia hakarak, tanba ne'e ajuda ida ke sira ajuda ita, ajuda. Agora depende ba ita ne'ebé ke mak hakarak ajuda, ita prontu ka lae. Ne'ebé ita tenke buka kooperasaun di'ak nafatin, di'ak liután, atu nune'e saida mak ita presiza, sira bele ajuda ita. I ita mós sei husu ba sira, ita rekomenda sira atu parte rua ne'e koopera hamutuk, bele troka ekipa bá, ekipa mai atu haree, i sira horisehik mós ita-nia Aileu sira la'o ona ba fatin balu sira identifika, atu nune'e bele haree de'it ba oin, iha ba futuru durante tinan lima ne'e saida mak sira bele suporta ita. Agora, ita mak tenke proaktivu liu, tanba ita mak ezije. Maske sira la fó osan, mas parte hotu sira sei ajuda materiál, ekipamentu, parte saúde. Sira saúde saida mak sira bele ajuda. Parte edukasaun, saida mak ita sira bele ajuda. Parte agrikultura. Ita Aileu mós ita haree ona, ita iha planu ona, ho planu governu katak ita sei hakarak hakiak karau susubeen. Entaun, se atu hadi'a ida-ne'e ba oin, entaun presiza mós formasaun, kapasitasaun balu ba ita-nia estensionista parte agrikultura ninian, atu nune'e ita haree took karau ne'e bele hakiak iha Aileu ka lae. Ita prontu Aileu, prontu nafatin atu hakarak proativu liu iha kooperasaun ida-ne'e atu nune'e bele benefisia ba futuru Aileu ninian. Konferénsia ne'e sei konklui ho diskursu husi Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, no mós iha entrega sertifikadu rekoñesimentu, nu'udar símbolu marka pasu ida hodi fortifika relasaun entre Austrália no Timor-Leste. Husi Ministériu Negósius Estranjeirus i Kooperasaun, ha'u Digna Serrão, hamutuk ho Francisco Soni, reporta ba Tatoli.